May saman tinakamames ka disgrasya nga napasamak dito ili Anarbacan, partikular dito Barangay Solbec. Iti eksklusibo nga nadanunan iti grupo iti press corps, mismo ang nakapasamakan iti disgrasya. Ket itangan na imatangan, dagiti upat aluglugan, kang ronaan na iti 10-wheeler truck, ELP, PUB Bestaban, ken owner type jeep, kadag titinulungan dagiti kaming iti Narbacan Municipal Police Station, Bureau of Fire Protection, barangay officials, ken dagiti agnaed iti nadakamat a barangay. Nga impaigid dagiti nasaong aluglugan, tapno makalasat dagiti motorista nga agdalyasat. Itimit inisyal nga investigasyon nga imparwar iti kaming iti kapulisan. Agrop alas 9:10 iti rabii, may kapat nga aldaw, iti daytoy nga bulan, ang nakaawad da iti tawag nga ada disgrasya iti nasaong nga lugar. Ket dagos damet anapan, ket ditan nga nakita da, iti lima nga nakalugan iti ELP nga napasag iti kalsada, natay nga insigida dagiti dua nga agkabsat, kapuanan tinakaro apan nakadundunor da, amanagan iti Paulo de los Santos y Cañosa, 15 iti tawen na, ken ni Manong na amanagan iti Christian de los Santos y Cañosa, 22 met itawen na, nga agnayda ti Barangay Solbec, Narbacan, Ilocos Sur. Naitaray met iti balay pagagasan, dagiti tallo, amanagan iti Genro Cabatu, Gregorio Molina, Melvin Balsita, addaan da iti nananay nga tawen. Ni Balsita ket na iproklama nga natay nga dimmanon iti hospital. Kabayatan met ni Molina ken Cabatu, ket agdamada pay laeng nga mag-agasan iti nasao nga balay pagagasan iti syudad iti Bigan. Bale, ami pala nga nakapatanggamin di driver iti ato hino truck na di palang gusto di iti stasyon, takit kita amin nung nakainom mo inuan palaeng. Nakunapin ni Police Officer to Cabañez nga imuna nga dinong parte hino truck iti maysa nga waiting shade insarono na ti jeep ken PUB nga nakaparking ket saan nga nagbayag ket ita nga dinong parnan dagiti nagluganan dagiti biktima nga ELP nga naisadsadmet iti terrace iti maysa nga balay nga bagi iti pamilya Baptista. Bale ti makikita mi dari dakkel nga truck ta bale ati ba nakainom sa gamin dito ta bagbagada nga naggapudad ti Paraiso nga naginom kasi ti makikita mi balay nga ta. So sir niya tinapil. Itimet eksklusibo nga pinakapatpatang kini Manang Elisa Baptista akin bagi iti balay anadungpar. Nakuna nga may katlon anadungpar iti pagtaingandan. Iti munakit iti maysa nga bus ngagbibiyahe iti Manila, may ikadwa iti kotse. Ken DJ truck iti naudi. Ngem ori no kasta nakuna nga dakkilat ta ti iyaman na iti namarswa. Taawan met ti madangdangran nga membro iti pamilya na. Tay ko gamin sir kag buy-buya kami ti TV tapos nila kay kumaturugmat. Kat aja apok pakpakod ko doon na ganit it. Naman ko ma-expectaran ang ako niya dyan, kunak pa lang doon, di bag ko na kat sungo mo ti bagonan ti makita ko. So ajay ginudgud ko nila kayo kung maturugan na, so ajay timadar kami na pang kami dyan likudo. Paglibakan met ni Domingo Mejia nga agnay iti Santa Barbara, Pangasinan nga iso na mismo iti nagmaneho iti 10-wheeler truck nga kimmetel iti tallo nga biag ken nakaigapuan iti nakadundunuran iti duwa pay a tao nakuna na pay nga agdama nga daldalya sa atin da iti dalan nga agawid kadwa na ti duwa nga pahinantena iti Santa Barbara iti probinsya Pangasinan ang naggapuda iti syudad ti Batak, Ilocos Norte nga nagideliver dagiti produkto da nga arak. Nung paggaling po kami ng tabing dagat, nung pag-alis po namin, kada po yung takbo namin, tumatakbo kami mga 45. Nung kurbada, biglang may sumulpot na single. Hindi po siya dumiretso, nahinto po siya sa gitna. Ngayon, pumubertik po ako kasi kurbada po siya. Pag kurbada po siya ng ganyan, biglang may, ewan ko po, ata po yung nandito sa gawing kaliwa. Tapos may tricycle pong pasalubong. Yung pag-iwas ko pong ganyan, yun na po, parang may umpas po sa windshield na parang sanga po siya na umampas sa windshield. Yun na, diretso na po ako doon sa parang napapikit ako pag ko na po. Pero nakapag po ako sa preno. Bahay na po, nagsigawan na po yung mga tao. Ay, hindi po sir. Hindi po kami nag-inom doon. Ang basta yung paghinto namin, pahinga kami ng konti, tapos nung pagdiretso namin, yun na po yung nangyari. May palagip nga awan iti nadundunor nga nakalugan iti jeep ket no maipapanmet iti PUB ket awan met lang gapuanan ta nakaparking lang iti igid ti kalsada imabot met nga rod tinakurang nga upat nga oras iti trapiko nga nakataktakan dagiti motorista awan pa iti nananay nga nagpapatangan dagiti agsisinumbangan nga panig gapuanan ta saan pay nga nagparang itakin kuka iti nasao nga truck. Eksklusibo nga nagipadamag para iti press corps Ryan Pardo.